Tšau sõbrad, täna tuleb meil selline hobide ja lemmiktegevuste vlog ja ma tahan lihtsalt nii väga tegeleda oma lemmikhobiga selles videos ja see ongi tegelikult videote tegemine, et ma nii väga tahan hoida jälle kaamerat oma käes. Ma olen tegelikult filminud praegu paar sekundit ja mul on juba tuju läinud nii palju paremaks, et ja mul läheb kohe tuju paremaks, kui ma kaamera kätte võtan, see on nii naljakas. Sellepärast, et oma argipäevas ma olen natukene tõsisem, mitte liiga palju tõsisem, aga natuke tõsisem. Ja nii kui ma hakkan filmima, siis ma lähen kuidagi täiesti elama. Väga-väga lahe, aga jaa, ma tahan linna peale minna kindlasti filmima ka. Ma naudin nüüd siin Tallinna kesklinnas kohvi ja jalutan ja filmin. Täna on tegelikult väga tuuline ilm, aga ma olen siin majade vahel nagu tuulevarjus, et ma olen päris palju teinud neid reisivideoid ja siis ma nagu täiega julgelt vlogin tänaval aga ma olen teises linnas, teises riigis. Aga siin on see tunne, et nagu kõik kuulevad, mida ma räägin Eestis, et jah, ma pean natukene veel julgemaks saama Eesti tänavatel filmimise osas ja rääkimise osas, aga muidu on mul väga hea tuju. Ja praegu siis hakkangi lihtsalt filmima. Ma olen tegelikult ikka natukene üllatunud, kui ilus on Tallinna vanalinn, kuigi ma tean seda, ma olen seda alati imetlenud. Mul tegelikult ei saa nagu Tallinna vanalinnast mitte kunagi küllalt. Ma kogu aeg imestan, juba terve oma elu ma olen imestanud, kui ilus ikkagi Tallinna vanalinn on. Üks põhjus, miks mulle väga meeldib videoid teha, on see, et kui ma filmin, siis ma olen 100% hetkes, sellel hetkel, et ma nagu naudin seda praegust olukorda, aga kui ma ei filmi, siis ma näiteks niisama jalutan linnast läbi, ei pane väga midagi tähele, aga kui seal on mingi loominguline tegevus, siis see on ülihea viis, kuidas olla rohkem kohal, nagu kogu oma olemusega selles hetkes. Et praegu on mul ka sellepärast nii hea tuju, et ma olen siin nüüd viimane tund aega filminud Tallinna vanalinnas ja kuidagi hästi teraapiline on see, ma ütleks. Mul on tegelikult nii hea meel, et ma olen leidnud üles oma hobid ja oma lemmiktegevused, et kui ma teen videot, siis ma tegelikult unustan kuidagi kõik muu ära sellel hetkel, et ma kaan nagu täiesti video tegemise sisse ja ma ei pane tähele, millal ma viimati sõin või mis üldse kell on. Ma nagu kaan täiesti ära oma hobisse, mis on nii lahe, ma panen seda nagu viimased päevad tähele. Ma ütlen siis korraks, mis mulle meeldib ja siis räägime, millal ma üldse need nagu leidsin enda jaoks. Aga mulle meeldib väga teha videoid, mulle meeldib filmida, monteerida, lugusid jutustada, rääkida, mulle meeldib kommunikatsioon üldse. Kui ma olin 24, siis ma läksin ajakirjanikuna töötasin ja siis mind hakkas kõik meediamaailm nii kõvasti huvitama ja siis ma läksin, kui ma olin 25, siis ma läksin BFM-i meediat õppima ja mul tekkis nagu lihtsalt nii tugev huvi üldse lugude jutustamise vastu, ajakirjanduse vastu, kommunikatsiooni vastu, et kõik see meedia teema. Ja tegelikult ma ka väga ootan seda, et ma saaksin nüüd monteerima hakata. Kui nagu läheb veitsa pimedamaks, juba ma panin tule tegelikult põlema, kui läheb veel pimedamaks, siis ma hakkan monteerima seda videot. Ja nagu vahepeal, siis ma filmin veel edasi homme, aga täiega lahe, et mulle väga meeldib monteerimine ka tegelikult. Nagu väga-väga kõvasti ja monteerimisse ma ka on nagu täiesti ära. Siis ma ei pane üldse tähele, mis kell on. Tihti on niimoodi, et kell on mingi 2 või 3 öösel ja ma pean ennast lihtsalt nagu ära tooma sealt arvutist ja ütlema, Merilin, mine magama. Sa ei tohi rohkem monteerida, homme monteerid edasi. Ja ma nagu ka on täiesti ära sinna sellesse ühte videosse, mis on huvitav, aga mulle meeldib see. See on võib-olla veits imelik,
et inimene ei saa magama jääda, sest et ta tahab tegeleda oma lemmiktegevusega, aga see võib olla küll imelik, aga see on lahe tegelikult, et mul endal on ju väga lahe. Aga no muidugi magamine on väga tähtis, magama peab. Ma väga soovitan tegeleda oma hobidega ja kõige tähtsam põhjus, miks ma tegelikult soovitan oma hobidega tegeleda, ongi see, et me lähme kuidagi elama, kui me teeme asju, mis meile meeldivad. Et muidu, ma arvan, et elus on päris palju rutiini ja sellist monotoonsust, üsna sarnaseid päevi, aga kui me teeme asju, mis meile meeldivad, siis me lähme kuidagi paremasse tujusse, meil on rohkem nagu sädemeid oma olemuses, silmades, kohe on aru saada, et meil on hea tuju, kui me teeme asju, mis meile meeldivad. Ja mõnikord on niimoodi, et meil on päevas nagu hästi palju kohustusi ja siis äkki me saame näiteks tund aega või pool tundi päevas tegeleda asjaga, mis meile meeldib, või meil on näiteks ülikohustuste rikas kuu, aga äkki me saame 1 päeva kuus tegeleda asjaga, mis meile päriselt meeldib. Et see tundub väike asi, tundub nagu, mõtle, terve kuu tegeleda ainult nagu töökohustustega ja siis ainult 1 päev on nagu mingi hobide jaoks, aga tegelikult see on väga suur asi. Aga no muidugi on ka neid hobisi, mis ei peagi olema nagu tuju elavamaks muutvad, et minul on küll nagu, ma ütlen ausalt, et ma tunnen leeki, kui ma filmin on ju, aga samas mõnikord on hea, kui meil on ka hobid, mis toovad meile hoopis rahutunde, et minu jaoks on kindlasti looduses olemine ja looduses jalutamine selline stressivaba, maandav, rahulik lemmiktegevus ja ma mõtlesingi, et me võiksimegi nüüd minna selle videoga edasi minu maakoju ja räägime seal edasi. Nii, ma olen nüüd jõudnud oma lemmikkohta maailmas, ehk et ma olen oma maakodus ja ma olen siin oma koeraga, tema nimi on Lõvi ja ta on mega tore labrador, ta on 8-aastane. Aga jah, et põhimõtteliselt ma siin mängin oma koeraga ja mul on väga naljakas praegu, sest et mul läheb alati tuju mega heaks, kui ma oma koeraga koos olen. Mulle väga meeldib loodus, et kuigi te võib-olla juba teate, kes vaatab mu kanalit, te teate, et mulle meeldib väga linnamelu. Ma olen väga palju just nagu linna filminud ja mulle meeldib, kui on linnas palju rahvast, näiteks kui ma reisin kuskil Viini peatänaval olla, nagu mulle täiega meeldib siuke linnamelu ja natuke kiire elustiil, nagu mulle meeldib seda filmida, aga tegelikult mulle väga meeldib ka rahulik loodus, selline maal olemise vibe. Tegelikult ei ole veel nii soe, et olla nüüd õues, täna on 8. mai, aga ma ikkagi juba alustan vaikselt seda õues istumise hooaega ja ma kirjutan siis üles siin laua taga oma soove ja unistusi, et ma olen ühes videos juba rääkinud ka, et see on mu lemmiktegevus üldse. Aga ja, ma nii väga tahan nagu kirja panna oma mingisuguseid ideid ja mõtteid, mida siis lähiajal teha. Näiteks milliseid videoid ma tahaksin teha, et ma unistan tegelikult oma videotest, mis on võib-olla suht huvitav tegevus või huvitav unistus, et ma unistan videotest. Aga jah, mul on nii palju mõtteid, mida ma teha tahaksin ja siis ma vaikselt hakkan neid nagu kirja panema. Ma hakkan nüüd kirjutama oma ideid ja unistusi. Ma tegin endale kohvi ka ja nüüd naudin. See on tõesti üks minu kõige lemmikumaid hetki üldse, olla looduses ja kirjutada ja siis juua kohvi. Täiesti jackpot.